Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahada wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin ma ba'd. Balwangole mekizega Islam kuna buli bose kumene uli. Tiba jimembezo ya Islam kumano ambili fisima zindigano tikoti gamana uli Islam njani. So mu video imene tifotokozana kumaso kukumbusana kwa Mungu twakale kuti kuti gamana uli Islam njani. So al-Islam wa huwa al-istislamu lillahi bitawhid wa inqiyadu Allahu bita'a wal bala'atu min ash-shirk wa ahlihi. Kumene gogo ni kupembeza Allah subhanahu wa ta'ala kuzera mu at-tawhid magao sararajan at-tawhid kumaso wa inqiyadu Allahu bita'a ndigo gonja ma Allah subhanahu wa ta'ala kusara yani kusara ziramu zake wal bala'atu min ash-shirk kwaso ndi kuzira likisa kumijidwese kumpariza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zintu zina kudalira mwasinganga zitumwa matazimu nyanga kupira kwazi busa kulo likati kwera imene ndi shiriki. So kutoka ma tanthauzo la al-Islam afuna kuti azalekise mchidwa chani wa shiriki mu ma example atata oje pamenda ndapereka komanso wa ahli ndainaga chani ndanake ashiriki samuso kufunika kwakonda anthu amene amaphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina. So silingakhala samweneni ngati ifeyo tikusempha njani ndimene ngemenda fotokoza kumambiro kuti kugonja ma Allah kuzera mujani mu at-tawhid kumaso wa inqiyadu Allahu bita'a ndigonja ma Allah subhanahu wa ta'ala kusara jani zamu zake. So silama zisara zamu za Allah subhanahu wa ta'ala Allah anaisa jwele mu Qur'ani samu jayigire jani ujayigire jwele de ifeyo asamu tufuna bina isa kama banga zinthu zake afuna zizera mujani mu at-tawhid kumaso azigwa na zone sana kwani samala mwandani Allah subhanahu wa ta'ala kwasa kuzija isa kuchile wa shirki ndi aini agajani ndi aini age ashirika amene ndi Islam wenweni kozi ngati silingaba ngezi ndi kuti nda Kristo silitani silisana chwa Kristo amaphatikiza Allah samavira malamu Allah subhanahu wa ta'ala samagonjaso ma Allah kuzera mu mbiri zake kumaso mu Mungu wake mu mfumu wake. So ifeyo kuti sempana for this zidizo tizibanga zinthu zathu mainga ndi meaning ya al-Islam.